Ministériu Saúde entrega ambulánsia lima ba Servisu Nasionál de Ambulánsia Emerjénsia Médika, ne'ebé sei distribui fali ba munisípiu tolu, hanesan Aileu, Lautém no Covalima, enkuantu rua iha nasionál. Serimónia entrega ambulánsia ba munisípiu tolu ne'e realiza iha kuarta-feira, loron 4 fulan Dezembru tinan 2024, iha Ministériu Saúde, Caicoli, Dili. Diretór Jerál SNAEM, Institutu Públiku, Simplício Amaral de Deus, afirma, ambulánsia lima ne'e sosa ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian, hamutuk 3000, liuhusi prosesu aprovizionamentu ne'ebé transparénsia. Enkuantu totál orsamentu tinan 2024 nian ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova ba SNAEM hamutuk millaun 2.493 dolar amerikanu. Hala'o liuhusi prosesu aprovizionamentu ne'ebé transparénsia ba públiku tuir regra aprovizionamentu. Viaturas ambulánsia sira-ne'e kompras ho Orsamentu Jerál do Estadu 2024, ne'ebé aloka ho montante 300 mil, ho objetivu kompras ambulánsia, ne'ebé hetan aprovasaun husi Parlamentu Nasionál ho orsamentu SNAEM ho montante 2.473.928 dólares amerikanu. Orsamentu sira-ne'e maka SNAEM bele kompras ambulánsia lima, mezmu ke kontinera ambulánsia lima refere nafatin seidauk bele kobre evakuasaun emerjénsia iha Timor-Leste laran tomak. Tanba númeru ambulánsia ne'ebé eziste iha kada servisu emerjénsia médika sira hotu, inklui RAEOA, seidauk sufisiente atu responde ita-nia populasaun tomak nia nesesidade iha evakuasaun emerjénsia no atendimentu primeiru sokorru, tantu iha kapitál Dili no 12 munisípius, inklui RAEOA. Maibé ho kontinera ambulánsia foun lima ne'ebé maka SNAEM hetan agora, sei fó espíritu servisu di'ak liután hodi asegura, garante no serví povu ida-ne'e. Mezmu ke ho númeru ambulánsia ne'ebé uitoan, maibé neineik ho beibeik sei atinje objetivu, bazeia ba planu estratéjiku SNAEM nian, ne'ebé maka mensiona katak kada servisu emerjénsia médika sira hotu, inklui RAEOA, sei hetan viaturas ambulánsia mínimu três, hodi nune'e bele hala'o servisu di'ak liután iha transferénsia no evakuasaun emerjénsia ne'ebé lalais, efikás, profisionál, i fó satisfasaun ba ita-nia komunidade no populasaun tomak iha Timor-Leste. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami hateten, ekipamentu ida-ne'e atu haforsa liután servisu ambulánsia nian, no iha tinan 2025, governu sei aumenta tan ambulánsia lima, tanba fasilidade sira hanesan ne'e importante tebes. Ita bele entrega ekipamentu atu reforsa liután ba servisu ambulánsia nian. I 2000, hanesan ministru hato'o ona katak 2025 mós ita aumenta tan lima. Hanoin tuir ida-ne'e tenke sukat ona ho kapasidade hira mak ita presiza, ita bele halo kompleta iha 2026. Tanba hanoin fasilidade sira-ne'e importante. Saúde, edukasaun ne'e pilár rua importante tebes ba ita-nia estadu, ba ita-nia nasaun. Maibé pilár rua mós mak iha rai seluk, iha nasaun seluk mós sempre mosu iha problemátiku sira, tanba fó servisu ne'ebé mak ba ema barak. I ba Timor-Leste ne'e sai prioridade fundamentu tebes, ita tau iha ita-nia planu estratéjiku dezenvolvimentu nasionál. Ita hatene katak sé de'it mak servisu iha saúde ho edukasaun, ne'e la'ós hanesan servisu de'it, maibé ne'e hanesan misaun ida ne'ebé ke importante tebetebes ba ita-nia rai, tanba úniku saúde maka bele fó esperansa, fó salvasaun ba ita-nia povu i fó kuidadu ba povu, povu ne'ebé ke bele saudavel, hamosu hanoin ne'ebé ke saudavel i nasaun bele saudavel. Tanba ne'e maka saúde importante la halimar ba ita-nia estadu, ba nasaun. Nune'e mós edukasaun, úniku edukasaun maka bele garante ita-nia futuru ida ne'ebé ke di'ak. Ita ohin depende ba ita-nia minerais, rekursu minerais, i petróleu agora daudaun. Ita bele rekursu oioin ne'ebé ke iha, maibé rekursu ema maka sai xave sentru ba ita-nia dezenvolvimentu i xave para atu hodi ita-nia nasaun ba oin. Entaun, ema ne'e iha de'it buat rua fundamentu tebes. Ida halo matenek, ida salva nia para vida naruk, para nia bele útil ba Estadu, útil ba ema seluk, útil ba nasaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.